nagapasalamat din kami kay Gob sa mga projects na gintugro na diyak naman. Parehas kang barangay farm to market road naman nga kauna tama gid ka lao ka agwanta ang mga estudyante kang lao. So kadya so nami rin ang mga pagpanaw kang mga estudyante diya sa barangay Fabrica. Kay salamat gid Gob sa farm to market road nga gintugro mo kanaman. So sa amon nga rescue vehicle, una-una ang Rosco nga nga rescue vehicle ang gintugro ni Gob kanaman na gamit man naman sa mga emergency naman. So nagpangayo pagid kami kang sara nga rescue vehicle ang canter. So amo gid ra ang nagbulig kang time nga na-aksidente ang series, kami ang nag-rescue pagto sa ospital. Sa project pa nga iba ang parehas kang generator, nakabulig man kun mag-burn out, nakabulig man kanamon didya. Kay syempre medyo rayo taman sa banwa, kinanglan gid namon ang generator. So sa amon pumuluyo dyan, nagapasalamat gid kay Gob sa mga project nga gintugro na kanaman. So kabay pa nga makapangayo pagid kami. Kay may mga project pa kami nga dapat namon i-implement diya sa barangay, parehas kang amon nga evacuation center. Kag may maniki pa kami nga dapat naman nga isimintuhon, i-concrete. So kabay pa nga tulpangdan manigob ang amon yung mga kinanglan diya sa barangay. So dodoro gid Gob nga salamat sa mga proyekto ang gintugro mo diya sa barangay Fabrica. So sa mga nag-benepisyo kang AX, sa mga scholarship parehas sa mga anak ka PYDO, so pasalamat kami. Bahal gid nga bulig sa mga estudyante nga magamay rin ang mabaraydan nanda sa andang mga tuition fees. So pasalamat na kami kay Gob nga diyan nga area kara kang anak kang eskwelahan galandslide yan ra. So salamat gid gintamod naman ang kinanglanan nga mga estudyante kag kinanglan kang eskwelahan sa gym napuslan man namon kang gamit diyan ran. So dodoro gid Gob nga salamat sa mga proyekto nga gintugro mo diyan kanaman sa barangay Fabrica. So kabay pa nga may diyan pa kami nga pangayoon kanimo Gob.